Tribunál aplika aprezentasaun periódika ba arguidu MSM ne'ebé komete krime arma branka. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, tersa ne'e realiza prosesu julgamentu primeiru interrogatóriu ba krime arma branka ne'ebé komete husi arguidu ho inisiál MSM, iha loron 11 fulan Dezembru tinan 2025. Iha prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, tribunál rona uluk arguidu nia deklarasaun. Hafoin rona hotu, tribunál kontinua kedas ba alegasaun. Hafoin alegasaun, tribunál hatún despaxu hodi aplika aprezentasaun periódika ba arguidu ho inisiál MSM, nune'e kada fulan arguidu tenke aprezenta an iha autoridade seguransa durante fulan 7. Tuir kronolojia, iha loron 11 fulan Dezembru ne'e, arguidu ho inisiál MSM ho kondisaun lanu no kaer tudik hamriik iha estrada laran. Nune'e autoridade seguransa asegura kedas arguidu. Santina de Jesus, GMN.